tini je kok sanan thangtung umo belekhin wa nama chincha tango hingke dolok khoroksa borok tongo mung kha bini jewel deborma bo khoroksa tipra jugno je saimano khoroksa tipra jugni busa bo khoroksa tong mane kaijakjak haipon je jewel deborma tongnai bo tipra jug bai kok salika angnono hamjago nini busa tong phana angnono hamjago malanya phaidi hini rok rengkhata obonya golong ke buruino bo bini nogo twlangwi thangka je nongbai kaijaknai umai ke saoine bono bo nogo twlangwi thaka nogo twlangwi tin ya golong ke no je bono boi togai rokhlai ka o buruino jeng nang nawi manglak nin busa bo gnang umai ke bono rokhlai kata tai jo loknong nang sawi nanu je bode bo umai ke kok samani wani ar kakha hike jongke kok omo si sana mutukta tangoi umai ong nung ontas naya boni already busa ganang hini si saiman ke tagi hamjak hini sawi nog rogo twlangwi nyai tinini ya golong ke boi togai rokhlai na nangkhaba puilan saiman bli buri ke no already sajak busa masa tongo hino hike nung apro sawi mano je bo busa ganang ang boy anglak boy kaijang manglak jodi nang boy kaijak khai suicide tam ongnai je busa ganang buri no manakha umai rok hinjang nai nung age no puilan wan thugui man bli na ongya khipin bokrok tai kaisa wan sung musang khana je hamjak hinui nai thui chaoi rohonai umai rok de wan sung ong khana norok tam hin wan sung dolok tolo comment khai sadi tai o buri tam saka dolok khnawi nai di zaman karan kai jewel deborma khoroksa youtuber boga kok samani wa niar hika kha hingka bano angko uthangmani khumulong uthangman bai sonara hingkai bo khumulong bazarao malani phaini samani thangta bo malani hanai hingka bose bano hamjang hanai kaijang hanai bino jobotiste tlang thakano hingkai angko dina tlangmani sandeo tlangmani sulakari gano tlang thangke mandeo kha bano bui tobe yeklai horo tin tongoi kha busa gana esa khani hanai bui ho kai angon already saja siklani sayang bono sarai khoroksa tongo kaija khani sakang bono arso bano angon esa khani hanai awon bisono khodi no khori ya ga buta sinai hanai ano buo gani yang ni rang ro sebinar go bano ra khospa no hoya duya da sebinar go hangkai ano bini raba ramani sekra ro bano buna ro naikha camera ro bukha no buna naikha hangkai ya ro bukha bokra go no khor ya hangkai phun phungta no bukha no khori ya hangkai no buthar sijamai hene ano rokhlayo hangkai ni garden rok thangpuro a kiroi ma phaikya bano bunani bagui mano already sangbono saja ang bano sumun siklara kaya jahni sunga kaya khasarai khoroksa tongo ni sakang bono me sab khaino khaide khaka khaya ang tom te ni already saja bono nga boya sab khaina ni sao ya sab khaina tlang wana nga bota kaya sab khaya ne ano bui toge iri klain ho rang ro biabang khogina ro gani chaimano bobo siklaya do bore kanai nahari kagja nga sarai bo khani sawo sarai bo nge biang bore able sia do biang ni sama bo saya nga sarai nge ngo oi na hoka ni sawo lai ri hoka nga kaglai thaka ni sawo nga bini buma ka saka bini sibari tongo parmenung laija bokhana ka bu jagana dorwa khaijagana sawo Ngang bono sakani no kon problem da tong ma chakuru ni sao ngano sumo bo ni kha problem da tong ani mukuru ni samani atini na boya sep khanya kha nga bota ka pheri tong go amono saimi ang ge tuwa saima tu stokla khamo khane ako sai tong bota go already bo saima ga no already sa an bukho bono sikla na saya bo ngko jakni saima na no ta khatlang pai se bo ko bang ri tong na ko bang ni sa ta khaina sama se ko ba ye sa khaini sawa nga bo ta khai ang e sa khaini thani hne anu bui to we ri horo nga ki ri na phai ke no ga nga borti ngko ko lo phu tam ko lo si nan bo na para amo ko thang ka kami ko lo no hija kana bo ne se fi khali a ka bo ani ok manang mani pani lasima mani bo ano ko mari nai egla khoros mari nai ang tabo para wo joto saiman thabai ka no ro
Ang tahu apa manungja ani maisona thangja bano 1 lakh khoros marinai. No khoros 1 lakh riya hangkai ang mosobai phiyao yabono tebo sonanai. Thana FIR khainai. Nihi kuno an bokuba ma hikma saya ang bono saudo ma saka tangai nang to le te pera tong bisna hana no phagde ani asaksi sawang to kuno saya ko bono. Ang siya no pharo hu bisna akon su sapa ka phayo. Akun bono bisna mana kore bigra among samahne kuno hiya ko. An bokuba kuno ma hiya ko. Bo tino kol khayo do khaipan baba haino bokuba simi ang nono ka ya na ni chawa bin kuno tawo bo ko se kore ko. Jawab se kore ko. Basuni hamjaga ya se phaikan ang phaipron bana nara khamu jawab se kore botabo. Reina ba ang khanaka do bin ko khanaka beri toi ba thui nai kago haw nai khanaka. Nga bota ka bin bai sona dagi oi ana hiri tono. Bakna saji bunani para mora sari don ki kiri tongan tabo. Abuni baga ang tohimali asugo media ni buskan phaye korna sana nakha. Bori rono hain bupang hakra hema tong use khai yakanani. Nga bota bo sawi tongo ngoko khaisimi buku simi hamja ka yani sawi tongo bin tabo kuno job thaisa bo kore. Tolangna rok saya. Nogo bo phayako. Nga nang asuni esep khai to ka hangkai. Nogo phaye garden ro kok sabai hima bo phainani go sia rangkri romong somoroni sao ama heroni sao. Nong ni boro ro hangkai kuno hiya bolte bo dagi we bu jogi no khadi hene saitong. Borong bo dagi bin ama sono bin babu sono bo serai gana ang bon esep khaimiya ama hero hane bu jogi no khadi hane dagi. Ama hai. Nga angilan khanaka beri thui nai boat khai yakar horo ne khanau. Ono first time malai mani. Riya hangkai ang thana FIR khainai. Je boria sa ang mo kono rosime. Buana dabi khoras ani opmanung mani je maisor mani dabi khoras rimai haka amosabai thaiya amosabai yakaya. Tebe sonanai. Ye guardian saimani no ang tabo hinjagai nogo tension payang to hinjana bkirwa tam hebongo ama hengi to khang ta yembi. Abon baga asugoi tongmaya nugja kok sanani nakha. Nga bota kha no koi tongo bini koi tu barok man bini YouTube channel kamana kirjagai aba hairok koi tong ta khai. Hamjago angno kaga mero hane saka sai tongo kon job thaisa kare bini bukugo saka simi bo ama hake sawai tong. Boana prothongo sawa media ro ni saw ya khai nangno ya YouTuber sibo aba hairo ni saw media hane. Gang thangi no male YouTuber sibo. Ono tabo bono kona musungta. Nang mana lukurang ba joto borina na rukes khayo bini ako nugui tongai ro bin bailare no nugui tongai ro ang ka juel deborma YouTuber bo nang no ya YouTuber si amno je se borina phana ko rukes khayo bono je bini kono nugui tongai ro bono sini tongai ro ang hai kaye bo bai ta thangjak situ je nugui siwi tongai ro bono sini tongai ro ang haike bo bai ta thangjak situ je kuno bori phan binu khota phaito bo bai ta thangjak situ ama haike je bono sini tongai ro amno je se bori na phana koyo